Tangin. Uy, puta. Tangin. Naku, putang ina, masira yan. Naku, mayari tayo pag natagap tong cellphone na to. Uy, kundi, minsan lang. Tangin, hindi mo maaano Kita to. man taabot, oh. Grabe. Tangin. Diyos ko, ano ba to? Ay. Tangin. Naglalakad kami sa ano. Ay, salamat. Oh, Ayun, nakalakad kami. Ay, Diyos ko, experience talaga. Nakakaloka. Putang. dali lang. Ay, Diyos ko. Oo, ang ganda. In fairness, ha. Ay, oo. Bukoy. Ay, gumagapang, oh. Tanginang. Mapay, lang ka 360, Choy. Try ko nga. Ato tayo. Yes, I like the ano, the view up